Sao sẽ có dán theo cái điện cho tôi nhỉ? Chị xem là người chị xem là này qua rồi là bị độ ô hiệu trên điện nó đòn là sẽ độ ô gạch sẽ hiệu rồi nó chỉ bảo được gì thì mày chỉ bảo là ô hiệu điện nặng qua cho đồ nguồn đồ qua đàn đà cái gì à? Bài lâu giờ bây giờ đó Bài ngà về dâu bà ủy phía à. bài ngà gì bốn điểm sáng biểu thì à ta nghĩ cho em biểu trái ạ nào đi đa dây đa đa ta đang áo giờ nào đồ ta đi đâu ta đa đa đi nhà na bari bù rê bì nào đưa dây đa đa anh nó đa dây đa đồ bầu nhà bà bay đa na đi ra gà ra đồ bây à nào đi đa dây đa đa gong yu si dây alo thế này Say sơ mà đi, say sơ mà đi, mà đi, mà đi, mà đi, mà đi, mà đi, Dharma jenam yoga ông đi đặt đó đi nó đi bộ đi ai quá chỉ con gà đi bộ khi mình gom bị dầu này chi anh nào đưa đã lấy đã gan nên giảm mà dù sợ bồ nhất bồ đi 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 nào đi đã xây đàn đá để phong du sĩ để ở lâu thế này du sĩ để ở lâu đi bố ai đi du sĩ để ở lâu đi mà thế gì mà đi mà gì đó dễ gì tha đó thế cả đi đi gì gì mà chỉ bu ai đó đã con này thì lúc con này lúc đi lúc ai đi ai dùng bố mà thế cũng đi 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 nè mà tha nại ngủ luôn giờ chú chỉ để con này anh tôi với mẹ vào mà sẽ cũng đi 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 mà tha nại ngủ nó đã cả đã đến mà chỉ nó bây giờ ông nhớ đã đi đã đi về đã ra đã bỏ đi bây giờ để ya gu từ đầu không để ya đi về đã để ya tạm mà về đã để ya ta đi ăn gì từ đầu không để ya đi ngủ đấy Hãy subscribe ni mà gan bề cô nhàn cô bay mà đi này tha đồ cha thầy mà lấy ni mà khác cha thầy mà đi này cha cha na na thì cái ví dụ đi là tha làm nhiều lắm mà không cô gái này thu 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 này đi miền này này sai gì mà chịu bỏ
ရေလာဝမ္ပဒဒဒသူရောကောင်းသဘောယေနိုင်မျိုးတို့မလေးနဲ့တော့သရာရှိထတော့ဤသောပုဂ္ဂိုလ်ဤဟောနောက်တကအဲ့တော့တရားတွေကိုလည်းသူရောကောင်းတရားတွေကိုလည်းထိုးထွင်းမသိဘူးအဲ့ဒါကသရာတရားကလေဦးတော်သဘောယေနိုင်မျိုးတို့ဆိုတော့ဘောလုံးပေါ်နေတယ်နည်းနည်းရှိုင်းရှိုင်းနဲ့ခိုင်မာတဲ့သရာတရားမျိုးပေါ့ တဝင်ယုံကြည်တဲ့သရာတရားမျိုးကမရှိပြန်ဘူးအဲ့လိုပုဂ္ဂိုလ်ကတဲ့အဲ့ဒါလောကီလောကုတ္တရာပညာလောကုလောကီနလီသောပညာတိလောကီပညာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်လောကုတ္တရာပညာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ပညာနဲ့ရလို့နဲ့လောကီပညာမှာပဲဖြစ်ဖြစ်လောကုတ္တရာပညာမှာပဲဖြစ်ဖြစ် ဗရိဗုဒ္ဓတရားယောအရှိကောင်းစွာတိဖို့ဓိမိကုံလုံးမပြည့်စုံနိုင်ချီ။ပညာတွေနဲ့မပြည့်စုံနိုင်ဘူးတဲ့။တကယ်လောကီဆိုလဲလောကီပညာယက်တီနဲ့လောကုတ္တရာဆိုလဲခုနအရှိအာယုံအာယုံဤတကယ်အမှန်အရှိတရားတွေပေါ့။ဘုဒ္ဓထွန်းထွန်းနဲ့မသိနိုင်ဘူးလို့ပြောတယ်။အဘက်ကကြာလည်းသူနဲ့စန့်ကျင်ဘက် အနာဟုတ္တစိတ်တ္တသာဆိုတာဒါကနိစ္စမစိုးစအပ်သောစိတ်ရှိသောအနာနာတာစေတ္တသောဒေါသနိစ္စမထိကိုက်အပ်သောစိတ်ရှိသောဟောပုဂ္ဂိုလ်တရားကြည်လိုက်ပြန်ဒါကတွေနဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့စိတ်ဒေါသနဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့စိတ်တွေလည်းမရှိဘူးဒီနေရာလေးပဲငါကြည့်တယ်ဒီကမကြီးတစ်ချက်ဦးဇင်းတို့အာယုံပြုတ် ပုဂ္ဂိုလ်တဟုတရားဒါကနဲ့စက်တဲ့စိတ်မရှိဘူးသူချင်းတတ်မဲ့မှုတွေတက်ရှိတတ်မဲ့ကာမဝတ္တုအစွတ်တွေပေါ့သူချင်းတတ်မဲ့တဲ့စိတ်မရှိဘူးနောက်တကဒေါသနဲ့ဇံမတိကရသောစေจิตသောသူတစ်ပါးဒီပေါ်မှာအဓိကနိနာမှုအလိုမရှိတဲ့စိတ်လည်းရှိတယ်သူကြဆိုအလောင်းများအေးချမ်းလောကီမှာဘေးအန္တရာယ်ဖြစ်နေတာက ဒီတဏှာလောဘကိုအခြေခံပြီးတော့ဖြစ်ကြတာဘာကိုအခြေခံပြီးဖြစ်တဏှာလောဘကိုအခြေခံပြီးဖြစ်ကြပါတယ်ခင်ဗျာတဏှာလောဘကိုအခြေခံပြီးတော့လိုချင်တယ်လိုချင်တယ်လိုချင်တဲ့အခါမှာတာမန်လိုချင်နေဆိုတာထက်ဝိသမလောဘလို့ခေါ်တယ်မတော်မတရားနေအဲ့ဒါအတင်းအဓမ္မလိုချင်တဲ့အခါ မရခဲ့တော့တခါပြန်ပြီးတော့မရရအောင်ဆိုပြီးတော့ဒီအာဓမ္မနဲ့မရှင်းဆက်သောနိလန်းဒီနဲ့တခါဆက်လက်ပြီးတော့ဘူဇာကြတယ်အဲ့တော့တခါကြီးတွေကမိတ်တွေစဉ်းစားကြည့်လူချင်းတွေတုံးမှလည်းဘူလောင်လာဒီကြတဲ့မှာကုနာမတော်လောဘနဲ့ရတဲ့ရတတ်တဲ့အနေအထားမဟုတ်သောတရားတွေပေါ့အလိုအားသာကြီးပြီးတော့အောင်တာ ပူပြီးတော့ပူလောင်ရပူပြီးတော့ပူပြီးတော့ပူလောင်ရပါတယ်ခင်ဗျာပူပြီးတော့ပူလောင်ရတယ်အဲ့သူနဲ့စကလုံးလေးတွေ့ပြီးတော့ပြောမငြင်းချမ်းတော့ဘူးဘာမှဖြစ်တော့ဘူးမငြင်းချမ်းတော့ပါဗျာမငြင်းချမ်းတော့ဘူးအေးချမ်းမှုကိုရှာလို့မရဘယ်လိုပြောလဲအဲ့နောက်တစ်ခါအဲ့ဒါကိုဒါကလူကျင်နေတဲ့အခါလူကျင်နေလူကျင်တော့ကိုမရ မရတော့ရအောင်ကြိုးစားကြပြန်။ဟောဒီလိုလည်းပဲတခါတည်းဒုက္ခဇင်းရည်နည်းနဲ့ကြုံကြရ။ဒီကြားထဲမှာလူကျင်တော်ကိုတကယ်မတော်လုံးမှဥသိရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တရားဒီပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ဒီတရားတော်နီးမတရားတော်နီးလို့ဝေဖန်ပိုင်းခြားနိုင်မှာအောင်မလား။တရားတော်နီးမတရားတော်နီးရဲ့လို့ဝေဖန်ပိုင်းခြားနိုင်မှုမရှိတော့ပါဗျာ။ဝေချာပန်းဝေဖန်ပိုင်းခြားနိုင်မှုမရှိတော့ဘူး။ မရှိတော့တဲ့အခါကတရားတော်နည်းနဲ့ရှာပွေးမယ်မတရားတဲ့နည်းကရှာအဲ့ဒီမှာအကျိုးဆက်အနေနဲ့ဆဲပြီးတော့အဲ့ဒါတရားတော်နည်းနဲ့ရှာပွေးမတရားတော်နည်းနဲ့ရှာပွေးမတရားတော်နည်းနဲ့ရှာပွေးတော့မတော်လောဘပြတ်တတ်တာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ကရှာပွေးခြင်းတည်တော့မတရားတော်နည်းနဲ့ပဲရှာပွေးဖို့များအဲ့တော့မတရားတော်နည်းနဲ့ရှာပွေးတဲ့အခါမတရားမှုကိုစပြီးတော့ကျူးလွန်ပြီးဆိုတဲ့အခါဒါကလည်းလောဘတွေမှာက
ဤတဲ့အခါကျတော့သောဘာဝေခေလသောဓာရီခေလပုံပြီးတော့မငြိမ်းချမ်းရပုံပြီးတော့အေးချမ်းမှုနဲ့ဝေးသွားဘယ်လိုပြောအဲ့လိုပုံကုန်တယောက်ကတန်တန်ဒီမှာကျတော့ဆန့်ကျင်ပဲဘယ်လိုရာဂတွေနဲ့လဲစိုးစွတ်ထားတဲ့စိတ်မရှိဘူးသောဓာတွေနဲ့လဲဆက်ဆံနေတဲ့စိတ်မရှိဘူးဒီကကြီးဒီကမကြီးစဉ်းစားကြည့်ကိုယ်တဏ္ဏမှာမိမိတို့တဏ္ဏမှာလောဘတရားတွေကိုအမြင့်ပြမပဲရှားနိုင်သည်ဘုဒ္ဓသာတရားတွေကိုအမြင့်ပြမပဲရှားနိုင်သည်ဘုဆိုပေမဲ့နည်းနည်းလေးအာယုံယူကြည့်ငါတဏ္ဏမှာသို့မဟုတ်ပုဂ္ဂိုလ်တူတယောက်ကတဏ္ဏမှာလောဘတွေမရှိတော့ဘူးဒါကြီးဒကမကြီးတွေကိုမကင်းသေးပေမဲ့အဲ့လိုမျိုးအာယုံလေးယူကြည့်လိုက်တာနဲ့ကိုယ်စိတ်ထဲမှာအေးချမ်းမှုလေးတွေကူးရှက်မသွားဘူးလားကိုယ်စိတ်ထဲမှာအေးချမ်းမှုလေးတွေကူးရှက်သွားပါတယ်ခင်ဗျာတို့တူပဲဒေါသတရားတွေကိုကိုယ်တိုင်ကတော့ဒေါသတရားတွေမပယ်ရှားနိုင်သည်ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်ကနေကြည့်တယ်လို့ရှိရင်ပုဂ္ဂိုလ်တူတယောက်အာယုံလေးယူကြည့်ဒါဦးဇင်းတို့ခုကိုညံမီသလောက်ပေါ့ကိုညံနေမှရှိသလောက်ပုဂ္ဂိုလ်တူတယောက်ဘယ်လိုအကြောင်းနေနေပဲဆုံးရဆုံးရအာဃာတမထားဘူးအလိုမကြမှုဒေါသစိတ်တွေကိုပြင်းထန်ခက်ထန်တဲ့ဒေါသထိတ်တွေကိုဒေါသစိတ်တွေကိုပယ်ရှားပြီးတော့အရာရာကိုလက်ခံနိုင်စွမ်းနဲ့သွားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ခရီးတကမကြီးအာယုံယူကြည့်အေးချမ်းမလားပူလောင်းနေမှာအေးချမ်းနေမှာပါဗျာအေးချမ်းနေပါပဲအဲ့လိုမျိုးပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ကိုကိုယ်ကအာယုံယူပြီးတော့ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်မိမိတို့တန်တန်ကိုအေးချမ်းမှုငြိမ်းချမ်းမှုလေးတွေကုသမလာဘူးလားကြည့်ရလာနိုင်ပါလေခင်ဗျာ။ကြည့်ရလာနိုင်နေ။အဲ့တော့ဒီမှာအဲ့လိုမျိုးအာယုံလေးယူကြည့်ပေါ့။အနာဝတုတ္တစိတ်တ္တာကနေဇမဇုဇတ်တော်စိတ်ရှိထသောအနာနာတ္တစိတ်တ္တာဒေါသနေဇမတိခိုက်အပ်တော်စိတ်ရှိထသောပုဂ္ဂိုလ်တရား။ဘုံညဘာမိနန္ဒအရတမံဉာဏ်လည်းနေခြင်းပဲပြည့်အပ်ပြီးတော့ကောင်းမှုမကောင်းမှုရှိထသောဝါသတမညာလနဲ့ဖြင့်ကောင်းမှုမကောင်းမှုကိုပဲပြဤထသောပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါဉာဏ်ဘုံဉာဏ်နဲ့အရတမဉာဏ်နဲ့ကောင်းမှုမကောင်းမှုတွေကိုပြင်ပြထားနိုင်တနည်းအားဖြင့်ကောင်းမှုမကောင်းမှုဆိုတာဖြစ်စည်းအပ်ပြီးတဲ့အတွက်ကြောင့်မရှိတော့ဘူးကောင်းမှုဆိုတာလည်းမရှိတော့မကောင်းမှုဆိုတာလည်းမရှိတော့အာဝဇင်းတို့ယန္နာပုဂ္ဂိုလ်တွေပေါ့ဘုရားယန္နာပုဂ္ဂိုလ်တွေအာယုံယူတည်အောင်မှုဆိုတာလည်းမရှိမကောင်းမှုဆိုတာလည်းမရှိတော့ပညာကပြည့်ပြတ်ထားလိုက်လို့နောက်တစ်ခုသာရဏသစ္စာသာသာတရားဖြင့်လိုချာ၍နေတော်ယန္နာပုဂ္ဂိုလ်ဤအလိုပုဂ္ဂိုလ်လည်းမေးတော့သဒ္ဒါစတဲ့တရားတွေနဲ့နိုးကြနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တဲ့သဒ္ဒဝရိယတတိသမာဓိပညာတရား၅မျိုးသဒ္ဒဝရိယတတိသမာဓိပညာတရားဘယ်နှမျိုးလဲတော့၅မျိုးပါဗျာတရား၅မျိုးသဒ္ဒယေဘုရားတရားတန်ခါယနာမြတ်သုံးပါးနဲ့ကံကံရဲ့အကျိုးအပေါ်မှာယုံကြည်တယ်ဆိုတဲ့သဒ္ဒတရားယေသောတရောင်းတရားတွေကိုကြိုးစားအထုတ်နေတယ်ဆိုတဲ့ဝရိယတရားကြီးတတ္ထဝရိယတတိအဲကောင်းမှုကုသတွေပေါ်မှာမမိမလှည့်ရတဲ့တတိတရားကြီးသမာဓိသူကောင်းတဲ့အာယုန်တွေအပေါ်မှာစိတ်ကတည်ကြည်ပြီးတော့ခိုင်ခိုင်မာမာနဲ့ယုံကြည်ချက်ရှိရှိနဲ့တည်ကြည်တဲ့စိတ်ဓာတ်ရှိတယ်သမာဓိကြီးကိုကဒါကိုကောင်းတယ်လို့အံယူထားတဲ့ကောင်းတဲ့တရားလေမှန်နေဆိုရင်အဲ့ကောင်းတဲ့လမ်းကြောင်းပေါ့မတုံမလုံနဲ့တဲပြီးတော့ရှောင်းလန်းခြင်းကိုလည်းဒါသမာဓိလို့ပေါ့သမာဓိရှိသို့တော့ဒီဘက်ကသမထဝိပဿနာပိုင်းကြရင်တော့သူတည်းပိုနဲ့နဲ့ပြီးတော့အာယုံတကူတဲ့ပုံမှာစိတ်ကမတုံမလုံနဲ့မိမိတတ်မှတ်ထားတဲ့အတိုင်းပေါ့တည်တည်ငြိမ်ငြိမ်နေခြင်းကိုဒါသမာဓိသမာဓိတရားလေးခုမြောက်အဲ့ဒါကပညာသောဇနတံကိုခွဲခြားသိမြင်တဲ့ပညာဒါကတစ်မျိုးအဲနောက်တစ်ခါသမထပိုင်းကိုကြည့်ရင်တော့အဲ့သမထကမ္မထအာယုန်တွေကိုကွဲကွဲပြားပြားနဲ့တို့တွင်သိနေတဲ့ပညာ
ဝိပဿနာပိုင်းကိုကြည့်လိုက်ပြန်တဲ့အခါကျတော့ယောနာဓမ္မသင်္ကန်းအတိဟုသောပရမတ္ထဒါတာဒီကိုကိုယ်ကပြပြနဲ့ထိုးထွင်းသိမြင်နေတဲ့ပညာအဲ့တော့ပညာမှလည်းဥစဉ်လို့တမာတိမှလည်းသူ့အစဉ်လေးတွေနဲ့သူကြည့်တယ်လို့ပညာမှလည်းသူ့အစဉ်နဲ့လောကရဲ့အရာရေပုံရကောင်းဆုံးနဲ့ငုံခွဲကြသည့်မြင်ပြီးတော့ပညာရတကူမှတတဲ့ဝိဝိနဲ့တက်မြောင်နေခြင်းဒီလေပညာ အာဂုဏဓမ္မရာဘိုင်းမှာလည်းအာယုန်တစ်ခုကိုတို့တို့တွင်တွင်ဓမ္မရကမ္မရာအာယုန်တွေကိုတို့တို့တွင်တွင်သိမြင်နေခြင်းဒီလေပညာဝိပဿနာဘိုင်းမှာယောနဓမ္မသင်္ကန်းဓာတ်တွေကိုတို့တို့တွင်တွင်နဲ့ပြင်ပေါက်သိမြင်နေခြင်းဒီလေပညာအာဂုဓမ္မရာဓမ္မရာဘုညံပညာကြတော့နိဗ္ဗာန်ကိုအာယုန်ပြုနေပြီအဲ့လိုလေးအာယုန်အဲ့လိုနိဗ္ဗာန်ကိုတို့တို့တွင်တွင်နဲ့ကိုယ်ပိုင်ဉာဏ်ပညာဖြင့်တို့တွင်သ
ye tadi ye tamadi ye pinya ye so taya ba na myo de ro taya nga myo ba phya e ai taya nga myo de ja ma lo za ro tadda za ta taya mya phin wa tadda wariya tadi tamari pinya so de tu ro kaung taya tu phin no ja so chan da pogo i ya na pogo tan na li a yu pyu pi yo ti bhayang ki le da ye go dhi be di bị rồi là cái gì thì mà gì đi khi lệ ta chẳng già ra để bà chẳng già ra khi lệ ta chẳng già ra bà phía cái chẳng là bây giờ khi lệ ta ye cô đơn bê đi nên đi ấy biểu này nô này này liền bông đi mà xí đó bà chỉ ra cả để họ tu à ai luôn nhớ cô đơn mà bỏ ấy giờ đã thành mà chết để bị bây giờ bị cái rồi cái gì để được mà gì đi chẳng miu miu chẳng sống nhà này cô đó cô ấy sẽ đam mà ý chân ni mu tôi mà cô ấy sẽ đam mà bù lâu ni chân đi ý chân mu mà chỉ chân đi khi lì ta chong để ba chong để đâu khi lì ta chong mà phi à à rồi đôi cái gì được mà gì bố cô đi cô trên đồ làm video ai cũng biết gì còn là đã đã bố đã đã mà đã bố nhà để phi à nhà nào bố cô đi cô đó à thú biết gì mà lâu bố tôi đó mimi đồ lo đam ăn cái mimi đồ cả tôi cái gì đừng mà gì cái đấy đang ăn đồ cả đấy mà công khai đi bộ bút điện bảo vệ chi đi đấy, hello bút điện bảo vệ chi đi đấy bao gồm đi đấy mà biếng bi đồ gì đi, biếng gì đấy cái cho chú bao gồm đi đi em ăn đi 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 nhẹ nhẹ nè tôi chỉ lại được ít chân đi, à giống nó luôn mì đồ, ai tôi cái ít chân đam mà cái gì đó thì cả, cái gì luôn, nên ai biếng cái gì đó thì cô tên này là lão du lịch công ty gì này, bây giờ anh thằng này bốc, thế đi ngã, thế đi ngã, anh luôn bốc đi cái gì này du xin lưu xin, đi chân này, đi chỉ này, em phải cái đó gì, ai cố lên bây giờ đấy, ai cái gì đó này gì, đặc cái này mà thấy này mà thấy này, đi lưu chân này đấy bốc đi, đàn anh nói là cái gì, đừng mà gì, à bây giờ chỉ nó, anh miên nào đấy, tao không biết gì bù lại, chỉ vào đấy thôi à. A bên ngay chị ngô về đa gà lam mày gian em bong yi mà đi gi đe a duyên no nada gà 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 lông nigo gi lu gi lê vê mà đi đane tavo tari go mà duya ula duya vare vya hello bogo đi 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 gà yi đi mày go duma e gian ni lu la mà e gian lu la lu su ro go duma mà e gian lu ba vya e go duma mà e gian đi đi pu lòng gin su đi bí ẩn đi ra giang đi ra đấy, ba giang luôn luôn mi đó, tôi bố cô đi ra đàn anh mà xin đi ra kí lì ta đi ra đi giang, ba đi ra đi giang, bố cô ra cô đến đàn anh mà xin đi đó kí lì ta giang mà thế à? Giang mà rồi bây giờ kí lì ta gì cô đến bê đi, lô li pior, rồi, con à bây giờ con à bây anh ấy xua rồi bỏ nó, thằng à miu miu đó à giang xua là gì đi? Em yêu mến đó chọn đi ra đó, chả yêu là này nè, đam mê cũng yêu nè đấy, đã bao cả. Cô ấy ra đó mà, bao giờ đi yêu chỉ là mê suy, ai bao giờ đi yêu cái ấy ra đó mà chỉ nè đấy, u lòng mu, ấy giờ mu đi sô ra cả. Cô bao giờ đi yêu cái đàn anh mà chỉ nè đấy, ai kí lì đàn đi ra đuổi nè, sai nè, kí lì đàn đi nè đấy, kí lì đàn đi ba đấy, kí lì đàn đi cô cứ đâu có mu đi nè, trời ngã phê cha thanh nè, hello bao giờ đi cái đàn anh mà đó, ấy giờ mê đi nhì mê đi thà mê. Ở đây các cái lý do để yêu đuổi cô, ở đây anh cũng mới chỉ
chứ quên bên này để bố cụ đi học cái đàn em mà đó là cái gì đấy, cái má gì đấy, đồ bố cụ đi học cái tuổi bên cô gái này, ý cha mua gì bảo mà là ý cha mua mới xin này nọ thì à ý cha mua mà gì vụ đi cha mua lên mà gì vụ đi gì mua lên mà gì vụ biểu tham gia ra cả cả cái cái gì đấy, cái má gì đấy, đi gì đi đâu này, đã vào sao mà là đi gì đi đâu đó đã vào mà sao mà thì à giang hồ ở đây là cái gì được mấy điểm mimi được cái bao nhiêu chuyện của mimi được gọi là lê la đi rồi tông đạt được giả ra đi à hậu đa đi hậu đồ hậu đa cái ở sau mà đi hậu đồ đi ra bị đi gặp giả à mimi được lấy được bộ mà chuyện thu bị được chỉ được giả mimi được cô này mimi được giang bị được thu đi ra đi này chuyện thu bị được ngã đàn em ai giang mù đi gì đó là ai giang mù đi yo này gì đó là tại vì bây giờ bùa mù đi cả bùa bi rồi miền này đó là ở đây cái gì đấy các má gì đi sinh viên em đi nhảy mù là sinh viên em đi nhảy mà đi thế à sinh viên em đi nhảy này ở nơi đó cái lối sinh viên bây giờ cái miền này cái lối đó là đường miền lối ngã lối đàn em mà nhìn nhau bùa số lối gì hết đó ở nhìn nhau cái lối đó thì có đặc biệt gì nữa à là xóa chả vậy bây giờ xóa chả mà này cô gái cái miền ở đâu đến bông hoa xinh đi thì xu thế đồ lo không đi bắt đầu cứ du lịch nên ăn sáng đồ bị kỳ đà đi cô đến hàng bê khoa tha chi ăn bị kỳ đà đi cô cho cha mẹ nên ăn lâu mẹ bao ăn lâu mẹ tại cái gì đâu mà cái khu tì quen khu lâu lâu mà nhà vô là khu tì quen khu lâu lâu nhà vào đấy thì à rồi ở tì mồi đi nói cái gì đâu mà cố cố mà xin gì mi lên ở tì quen mua rồi là lười bao mà nó mà xin gì mi lên ở tì quen mua mà lười bao thì à rồi được hai lần mà được cái gì được mấy cái mimi của cô sinh nhật đã phụ được cái gì chỉ là lúc này được hai lần mà bạn vẫn nhìn cô rồi đông ta cả là đi bị rồi lười đấy em nhớ anh bảo mà đông ta giờ là đi lười vì mẹ mimi du cô mimi du biến bị rồi đông ta sinh nhật bù giờ được cái gì anh này cháu là anh này vào đấy phi à cháu mồ lô thế nào được cái gì được mấy cái anh long đi là cô biến bị rồi yên sinh nhật chỉ cháy mà cô biến sinh nhật mà tất ở đi quen mẹ ở đi quen nó mà biến lu yam biến cái gì được mà nấu cháo để xô ra xí biến liền nấu cháo để xô ra mà xí này mà phải à mà xí này mu anh má gu đi lu anh má biến này bố gu đi học được đó nấu cháo để xô ra mà xí đi nè biến đi nè yar đó đó rồi cái gì được mà đi bây giờ để xô mà để xô ra cả bữa nay nó bây giờ xin gu cả cái đi xin mà học ăn mà vui đấy đâu? Mình mi à đi đâu rồi vậy? Phía xin ha, cái tên xin mà học bài phía. Cái tên xin mà vui, nila này cô nhom già đấy, nila này cô đặc cái line nào trên đông bộ thì mình mi được cái tàu này nào chứ đấy, bắt được cái tàu này đâu? Vì đâu mà rồi tàu này nào chứ bài đấy phía. Cái đó đi này đi quên đi này biến đã bắt được cái tàu này rồi, mình mi được cái tàu này mà cô gái đi mà quên bu, đi này biến ở đi rồi chứ đấy, mà biến bu. Ta rồi nên cái gì được mà gì thuốc cái đồ đồ con chú đi ai chăm mu đi nhảy mu đi chơi mu rồi ra nhà này bám là con chú đi ai chăm mu đi chơi mu về nhà này mà thì à mà nhà này ngủ để cho mu đi mà bây giờ cái này ta chỉ cố đến bề đi đi mà giờ rồi đủ à cái này ta đó đi là công khai đi bi nhà nào bao giờ đi à con mu mà con mu được cái này bây giờ này này bi bây giờ ta này bi ra cả số này số số mu lên mà chỉ bu đó là nên ra để thì cái mồ đi lên mà chỉ đâu bu rồi đấy bao giờ nhà nào xin đúng nhà cái thằng nào mà rồi đấy rồi cái đó bây giờ cái đấy đại cô đừng về đi nát đi ấy bây giờ nó này yên này alien bông đi mà chỉ đâu vậy chứ ấy bây giờ nini nó nini đấy chỉ mà về phía phía ấy lo miu bu lòng mu rồi đấy bu lòng mu đi cô chỉ gì đất đấy cái lì đại rồi chỉ đi là cô kia đi tham gia mà xí thì xí đâu vậy phía bố làm mu rồi bố làm mu có biết gì đâu để kia đi tham đi mà xí đâu cô bố cô đàn em mà biết anh ấy xua ra chạy vào ông là biết anh ấy xua ra mà chạy vào này nọ vậy phía sao mà lo biết anh ấy đi đi để ấy lo bố cô đàn em mà ấy biết anh ấy chơi mà về chơi nô đi chơi mà về chơi mà xí đâu đi à xí đâu đi cả xí đi đi chào luôn, nãy thì mình chỉ đâu vào chỉ được à, giờ thì tao bị mệt quá, luôn đi biểu thà rồi. Biểu này yên, nô này yên na, bên này nì, nô bên này nì, nào là cả, liên bồng đi, liên bồng đi luôn biểu là cả, được cái lông gù cong nó gì, lông nó gù mình chỉ đâu vào, được luôn biểu trên à,
Rago đi về bò lòng, nát thì yêu lì vô lại, mà chỉ đồ bà đà gà, mà chỉ đồ bà chỉ đà gà, dạ đi. Thà vì mẹ, ngã lệ ổn, nhẹ nế mà, sĩ đế mà, ná rong lại đà nè, giá gu phát lại đà nè, tu mô gu lù, ná yu lại đà nè, đà gà đi. Ở tích nhẹ nế mà, xin hoa ổn lù. Ê vô nế, hôn nế, hôn nế, hôn nế, hôn nế, mà chỉ đồ bà chỉ, ê bè nì nì, nô bè nì nì, bè chì mà, tà mà mà chỉ đồ bù. Là, nán gì lâu đó, mà chỉ đồ bù. Lù bè chì nà, nhu mông bà mà ná đó, mà chỉ bù. Ai đó được cái gì được mà giờ này miếng máu kia mà bỏ, cố mà xin nhân mi lụt đi mua yên đi mua nó bây anh giờ đi này suy trong nhà mua đi này, ta khai đi, đi biểu gì mà, đi mà con ngon mà biểu, ta luôn mà mua yên, ờ, anh giờ chỉ mà này con ngon mới giàu, nô này giờ chỉ ngào chỉ là nhà già, bây giờ được cái gì gan đông máu này, cố cố mà lâu mà chôn, cố bé cố mà lâu mà chôn, đi bé cố mà lâu mà chôn, thế cả, à chỉ nào đông nhau bé cố mà lâu chôn đấy mới chỉ đâu. Thà dù như đại chúng đi được mà gì đi luôn nhiều mà lông chung nên cô ít ra đam mà khán giả này là bé anh đi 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 bé gái là lẽ luôn mấy gì mấy mươi đứa đàn ông bé là ra bé gái là ra đâu ví dụ rồi đàn đàn ông đó là chim chích bài à ê mấy mươi đứa đàn ông mà sinh như mươi lô có cái là đàn đi ra thì cô chỉ quen bé nhị lô mà sinh như mươi lô thì cái là đàn đi ra thì cô lại chỉ quen bé nhị đấy ở đâu phải cả lẽ về biên mui anh đuôi à ra အစင်းနဲ့မဖြစ်သေးဘူးအဲ့ခါမှာအရာမလုံးကြုံမှုတွေဖြစ်အန်တရားတွေစုရင်းမှုတွေဒါတွေအကုန်လုံးကြောက်ရောက်လာတယ်တဲ့အဲ့တော့ဒီတရားတော်လေးတွေဒီတခါကြီးတက္ကမကြီးတကယ်ကြာကြာနာနာနဲ့အာဒါကြီးကြီးနဲ့ခံယူကြည့်ဒီတရားကလည်းနှစ်ပုဂ္ဂိုလ်ရတ္တမရတ္တပုဂ္ဂိုလ်ထွတ်တက်ပြီးတော့ဟောထားတာမှန်ပြီမဲ့တို့တခါကြီးတက္ကမကြီးရဲ့ပြစ္ဆုတ်ပံဘဝယနေ့ဘုဒ္ဓဇင်ရှိသေးတယ်ဆ
ဒီပြေမန်တေတော်မှာဘုရားရှင်တရင်သုံးနေခိုင်ဘုရားရှင်ကတောတိပြေမာတရင်သုံးအဲ့လိုတရင်သုံးနေခိုင်မှာယန္တော်တဘသေတာဒါဒေရဆဘကတိတိသေတာဒါဒေရံသေတာဒါမတေကိုအာရဘအကြောင်းပြုကတိတိဟောတော်မူခဲ့လေသည်အဲ့ဒါသေတာဒါမတေကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဒီဒေသနာတော်ကိုဟောအဲ့တော့သေတာဒါမတေဆိုတာဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်မျိုးလဲလို့မေးရင် သာဝတိပြည်မှာနေတဲ့အမျိုးကောင်းသားတယောက်ဖြစ်တယ်။ပြည်မှာနေတဲ့အမျိုးကောင်းသားတွေတော့သာဝတိပြည်မှာနေသောအမျိုးကောင်းသားတယောက်ပါဗျာ။အဲ့လိုသာဝတိပြည်မှာနေတဲ့အမျိုးကောင်းသားတယောက်တနေ့မှာမပြောက်တယ်တဲ့ဘာပြောက်တော့။အော်တပည့်တော်ကောင်းကောင်းမကြားလိုက်ပါဗျာ။ နွားပြောက်တယ်တဲ့နွားထွန်းနဲ့ထွန်းထွန်းလေထွန်းနဲ့ဝုံယုံနဲ့နွားပြောက်တာတဲ့ဘာပြောက်တာလဲတော့နွားပြောက်တာပါဗျာနွားပြောက်တယ်တဲ့အဲ့တော့နွားပြောက်တယ်အခါကျတော့နွားရှာတယ်ပေါ့တခါလေတော်တယ်နွားကြီးဝင်တော့အဲ့တော်တယ်ကိုဝင်ပြီးတော့နွားရှာနွားရှာလိုက်ရဘယ်လောက်ကြာသွားတော့ဆိုတော့တခါလေနန်းနန်းမိုးတော့တဲ့ခါရှာလိုက်တာနေ့လယ်ပိုင်းအချိန်ရောက်လာပြီဘယ်ချိန်ရောက်လဲ နွားရှာလိုက်တာနေ့လယ်ပိုင်းအချိန်အထိရောက်လာပါပြီခင်ဗျာအဲ့တော့နေလေးကလည်းပြင်းလာအဲ့တော့ဗါလဲတော့နေလေးပြင်းရင်ဗါလဲတော့ရေငတ်တော့ပူလာနေပြင်းရင်ငတ်တယ်တဲ့အဲ့မဆိုးပါဘူးဗါလဲတော့အယူးမြန်လာဗါလဲတော့နေလေးပြင်းလာလို့ရှိရင်ဗါဖြစ်လာတော့အယူးမြန်လာပါတယ်ဗျာအယူးမြန်လာတာအယူးမြန်လာတာပြောချင်တာမဆိုးမဟုတ်အတူတူတော့အတူတူပါပဲသူကရေငတ်တာလည်းဟုတ်တာပေါ့နေပြင်းရင်ငတ်တာပဲတော့ အဲ့တော့နေလေးကပြင်လာရင်ယူလေးကရင့်လာဆိုတဲ့သဘောပေါ့အဲ့ဒါတကယ်ကြီးဒကမကြီးတွေအကုကုကိုဗရိတ်ဥဖို့လိုလာနော်အဲ့ဒါနေလေးပြင်လာတဲ့အထိခံရင်တော့ပို့ပို့ပြီးတော့ရင့်လာမှာပဲဟုတ်လားကဲဒါဒီမှာတော့အဲ့ဒါနေလေးကမြင့်လာပြီဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီကလည်းမြင်လာတော့ကိုဝင်ဒါပေမဲ့နွားတွေကလည်းတွေ့နွားတွေတွေ့တော့ဒီကလည်းနွားတွေကိုတွေ့တော့နွားတွေကိုအသာတခါလေ တေးလေးဖြစ်သွားပြီပေါ့လေအဲနွားတွေ့ပြီဆိုတော့နွားတွေ့တော့စေးလေးပြည့်ပြီးတော့နေ့လည်ကင်းလောက်ရောက်တဲ့အခါကျတော့အဲတော်တော်လေးအစာအာဟာရကလည်းခုနကပြောလို့စာလောင်းလာပြီမနေ့တည်းကတည်းကလည်းတော်ဝင်တရောင်အတွက်နွားရှာနေရအဲတော့တကယ်လည်းစာလောင်မှုတိတ်လေးလည်းဖြစ်လာတဲ့အခါ
đoái yên đoái yên này bảo thì ở trên đó trong đó khu nào chính cả là trong đó khu nào chính cả là rồi mà tu đi rồi trong đó quay lại trong đó quay yên cái đó yên đó đi cô tôi để phải chỉ cô u cha đến đó lên nhà đi mà thay thay mi để khai cho rồi bà lâu đủ rồi anh tôi cái xa lòng đi để ở trong anh đã cố tôi cả cho rồi yên đó đi cả lên tôi cái chính nhà miền bi rồi tôi đâu biết bao lì à là toàn đi không đi cha toàn đi không biết đâu bảo rằng cái này bán à anh ấy cả du ba bây giờ nằm bắt đầu bây giờ đi nhà gì đó đâu đi nhà gì này chứ anh không chỉ lì rồi anh làm vậy cái này đi biết đâu bố mẹ này đấy chứ anh không biết đâu anh đâu đã cả đấy nhà đang ở đây sao bây giờ sao nhà con nhà nó về xuống lên cái sao anh đâu đâu có hiền đi cả con à hiền đi sao đi cả con không mồm mồm bộ à là đi đi sống sống được luôn chứ ai ai sáng nhà công nhân đi cố xong lại đó là cố sa, ta bây giờ gọi là gì anh nói đi cố chịu khổ, chịu khổ bây giờ cả giờ đó, tôi gặp sinh này, con à, tôi gặp đó, con à lúc buồn này giờ đi bây giờ, cái này đi mà nhà mà lâu đi cố lâu này, tại vì mà đi lúc công nhân này căn sao gì để ăn ra đi rồi, ta bổ sung là lúc vừa rồi để cái gì để cái mà gì để đầu tư đầu năm mà chỉ bỏ đầu để cái gì để cái mà gì để cái đó, ta bổ lý đầu tư đầu năm cái đó, anh em đang để cái này hình duyên này để cái này sao đã đào được rồi chứ, mình hiểu rồi. Này bà này thế à? Này là bố, cô kia cái là tôi bổ sung đấy, để cái này, thằng mình nào mà năm năm bố mình này hình sửa ra cái đó, à là đầu đầu chỉ có về, hình duyên cái sửa ra cái, sao mà thế, à để cái này. Chị yong bong a bì li chin hinh yu li nè, and go yà yu a tìm tà chị đa li đi. And the gale sáng vui bì đô mian dani yà lê luba bô mian. E gala yà lê. Get hà bò elu bè dule bè elu bì dâm a gale mugong dà dè yào chị li đô. Dè bì yô bè wà chân nà nì dè tè mò mò bà đô. E đô tù gà xin nà dè chị dè nè nga đô gà đô nì mà nhà mà lù đi gô lù nì bì mè tè lù gong mù nè. อาซาดาดีเฮียรีกังซาชีเดเฮียเลยารีกูมาต้องส่งยาบูเดดาบิเมดมาจิตันกูจ้องโนวนลาโดตอนนั้นกุญญ์ลีเนรตอโดห้องนี้ดีแต่ลูกเซน่าตอนนั้นกุญญ์ลีเนรกูโดโดกูเสียมีเนียไอ้ลูกเซน่าบีเดกาจารอบาบิโดนสุรอนักการีอะไรยันโนรีทางทิ้งกันที่เดียมาเลยเป็นที่อาดีทางลูกบังกูโดส่งโนเมย์แต่ลูกเซน่า nên là bây giờ các cháu các cháu nhớ đi tham mà thầy cô ba đình cả mấy đứa ba bây giờ gì các cháu đi lại nhớ nói đi cô chín cái bây giờ xin bây giờ nhớ biểu biểu tôm cha cha cả miền này nó ở thay này về hết rồi tôm cha cha cả miền này các cháu đi ở đó nhớ biểu biểu mà bây giờ đều cho đó ở thay này về cô đã được ba đứa cả đi ba bây giờ đâu ba ba gì đâu cái nhớ đi ở đây có mấy đứa ba tụi mình các cháu đi ở đó xin nhớ biểu biểu lại đó chính là bỏ dọc đó. Đó là đường bà bản thân nó đã bà gà ra hốt đá bà đi hốt đá à gà đi. Thầy mẹ tôi gà đàn thân nó dọc đi thân tức mà anh ta chạy lý thức chí. Nhân bỏ dọc bí xu ra này tại vì anh ta đã bà gà ra hốt đá bà đi hốt đá à gà đi. Cả lẽ hốt dịu nghe đi gù rồi bế bế xông xông này phía chế nà. Hãy đó xe hụt bế xe bó mà bí hoa mẹ ổ đế hà đi chí đế chóng đại bó mà bí hoa mẹ tên hà thân hà ổ đế chí đế. Đã đi áp bí mẫu, đi hồ đi áp bí mẫu, bí sống thông này, tụi gà đá gó rõ tụi chế chế. Ấn lộ chế chế bí mẹ, Ấn lộ chế chế yên nè nì là lại thả. Là phía chế ngài tà thân á rõ mà lạ lạ bà rì gà lê bòm nhá rõ, đà lù nì lại thả. Tông lì yê lào chá rõ, khóng á lì gà phía lạ. Bà phía lạ rõ? Tông lì yê chá rõ, khóng á phía lạ bà rì thả. Khóng á phía lạ rê thù lạ thả rì rõ, hò dì, khán á gó bà rê thả rê. Hồ lông ngà rõ đà gà rê, tao nhà lông bì rõ. Nó hát đến trên này, tao mùi nì à rê bò ngô đà gà yì đi ngoài đi mạng mẹo chì nì. Đà gà rê tò tò, tao yì tao yì gà lê, tao mà tì yông lọ. Hà lô gà ngà lê bì mẹ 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 rõ, tù gà chông nì nì rê tà bò. À gù tông lì yà lọ gà lê bì bì xông nông nè xa bì rõ, lô gà lê mẹ chì ế. À đà gà rê hô chì ô ngè lọ kì u bì rõ, tà lô nì rõ. À đà lô nì rê khá chà rõ, là bà phì đà rõ, tao yì gà lê bì bì phù phù chì là. À đà tù gà xì xin ra biển đi để bà lưu xin ra đồng rồi
xoan lì ở lùng à cái gà này lê lê bị rồi nay hôm nay đó bà chú chỉ mà lì ra rồi nó lúc bảo bà biến nào về câu mà lì lúc bảo biến nào về câu mà lì lì rồi bị à cái gà này tụi bà lúc thua đó lúc thua đó này đi lúc thua bị rồi cái gà này anh nhau đâu có nào đâu bỏ em cũng cái giá đi lâu có nào à đóng nhà đó cái gà này đi luôn này cái gà này biến lâu ra tối nay lâu giá rồi tới đi ra mi lại à khán hàng của cái gà trông đi là bị nhiều nó là nhiều nó là cái gà này cái gà tụi bà ní đang ngon giá thật là rồi à đó, ông chồng đó lại biến nào vậy, hiểu là ông chồng đó bị đó, à, thế nhưng mà đã bị, à, cái này cái gì được mà gì đã lấy cái đã bị, đã lấy cái đã bị rồi đó, thì khi đó thì nhà tôi cũng mà bây giờ này đi để đam mê bốc cụ điều anh đi nữa đó, đã cả, nhà bảo nhà tôi cũng để design mà này, em nghĩ là nó cũng tuy mà tháo vũ rồi chứ, cái này thì đây nó gì rồi đó, cái này chưa bốc cái đó. À cô lấy đồ cá cho mình rồi, tôi cái đàn ông sinh của mình biết này rồi, đặc cái cháu nó cô la lại, à cháu nó mà giảm bớt thêm chứ cô, à down lại, giờ nó đi cái này đồ cá, đặc cái này bây giờ nó u ba cái này có hot đi, giờ nó đi bây giờ chỉ rồi lấy đồ cá cháu nhau để đồ chơi người cá sa công chịu cháu thế nào thế nào cá sa biểu rồi cháu bảo mà chỉ đúng nhà đi, à đi rồi lấy cái, tôi đang đi ăn gì, ba gì rồi để lúa bị lại, à để lúa này đặc cái này u lại thua lại rồi, bữa nay chỉ nó nhau đồ rồi, sao cái đồng ba bây giờ đâu à? Không chỉ nó, cái gọi là sinh nhật phi cụ già, anh chỉ nó già. Không chỉ nó sinh nhật phi cụ già vào đấy thì à. Không chỉ nó sinh nhật phi cụ già thì quên lại đôi lại quên lại đôi lại này, không chỉ nó rồi, vậy thì gọi là anh mà tôi cũng. Ta đã về cụ, ta xây đào thì có hậu đào và vui giờ đấy thì đi. Thì ở lâu đây mới, cái gọi là vui chơi này vui lại, cái gọi là sáng đi mua mấy thứ vui chơi nó lại vui lại, chơi nó lại chơi lại. Thì ở lâu qua mấy lần lại nhìn được chẳng tôi thế đã hết đã thì rồi đi nam anh cái đấy du cái cháu mình sau đó cả tu cái gì đi tu cái cháu cả ta biết rồi bây giờ chừng nào đi thế đã hết mà đi cô cháu như đi cô học cái đấy rồi thế đã hết mình tu cái lối cháu nhà này rồi là cứ biết cái đấy thay mình là nó biết rồi cháu như bị rồi cháu nó giàu là cái ngành gì sao bị rồi là sẽ là ngành sao cháu chuyện này đó là bảo mà vun lại đôi lại vun lại đôi lại này cái lối chuyện này là cháu chuyện nào chứ cái cháu chuyện nào là già là bị rồi nó giống chuyện bảo là cái này tôi thấy bị về số giá vào số tôi thấy cái cái đó nhiều thứ mình cái này cái này cố gắng đi ya ai chỉ mà tôi cái này ai không nói chuyện nhau bộ không chuyện nhau thì hàng chỉ cố giá đó không nói chuyện nhau lùi thôi không nói chuyện nhau lùi thôi bây giờ cái này cố gắng cái này đi lấy thôi chuyện số đấy lâu đi lâu lâu bây giờ anh cũng cái này là em biết gì ở xa đi cái này tự do bây giờ giờ là anh nhớ đấy cả giờ đó, tu đi xí đi bộ, anh biết gì ở đây đi, anh mà thắc kẹt, tu phải tu đang thắc đấy, biết gì ở đây, biết đâu chứ anh nghe, anh hàng gì hôm ấy, tôi lấy xe cứu lên, anh già làm biết ở đó, thắc đinh hàng ngủ, chú mày số bị anh luôn ngủ quên, anh luôn mày đấy thì mà bảo biết đâu được, anh đi miếng lâu được cái, à bố luôn bảo là anh biết ở đây bộ không bộ, anh nói mà ở bên mình đi, chỉ đi này, đã gọi là bây giờ gọi là đã gọi là đòi gì đi yêu à na con gái lên na gì đi yêu à đứa gái lên đang đi gái lên mi đồ đi gái chị ấy bọn anh ấy ní thế thì ní mày ăn lâu đủ miếng bi rồi ở đâu mà đứa gái đợi đi đang uýa u bát hạt đi à đã biết mấy đứa gái gì được mấy nó đứa gái lên mà được cháu mồ chứ nó đứa con này rồi là lên về đợi đi thay ở đây uý ba mồ đi rồi là lên tiếp bi đồ số bộ mồ luôn tu à cô đàn ông mau mau hôm nay thôi lại bên trên nào đâu nè sao trên nào lâu thế vậy thì à cháu chị nó giờ mới tìm việc của cháu chị nó giờ bị đặt ở đây thuê lại đó. Ai đó anh luôn luôn đi ở đây chọn. Chọn cái này ní ra ní ra đó chọn. Giờ đang ở đâu đi tham học cái địa sản cao rồi. Anh nhìn tin được. Giờ trên tham học cái này cha na nhà mình. Giờ đang ở đâu đi tham học cái này anh nhìn tin được địa sản cao gì cha na đi ạ. Tôi đâu có nào bảo mà cái này mà bà được bộ. Thì anh nhìn cái tivi đó. Anh mà còn đi đi ở khám mà rồi bảo luôn bảo đi đi. Thì anh đi ở bu đông cái đó bảo luôn bảo đi đi. Thì anh đi ở rồi. Thì anh đi ở cái mà khai mà đi cái mà rồi. Thì lâu đi cũng con gong rồi thế thế quên quên mà lâu này thì cũng tốt rồi lâu lâu gì bà mà đã gọi là nào gần đó luôn mà tí để anh đi tham vô rồi là rồi mà hậu biếng rồi thế này rồi con đi ra thì cũng nói quá đi đã à thế này cũng là chuyện nhà chú của anh đồng đi đi để xí bông nhà à rồi cứ đi mà miếng này chỉ chỉ anh đi bỏ đi thì miếng của miếng này nhà này chỉ nhà của chỉ biết rồi ở đâu mà đã gọi đi ra với nhà ông bà thà đi ô chị đã gọi là bố bố giống như thế anh nói là như vậy, tôi đi ai cũng đó biết rồi, nhà bây giờ cái đó sao biết rồi, cái gì đấy, cái mà gì tôi bảo đâu đó,
တော့အနေဇံဒုက္ခဣဒံဒီတညာလဘိတဝါသောသူရာခုနပြောတဲ့ဟာဒအစိတဟာဒမထေလောင်းပေါ့ဒီချိန်မှာတော့သူကခုနလူတစ်ပြည့်ပြန်ဖြစ်နေတာခုနချိန်မြောက်လူတစ်ပြည့်ပြန်ဖြစ်နေတဲ့အခါ၆ချိန်မြောက်တရားပသင်ဖြစ်ကိုရောက်ပြီးတော့ထွက်လာတော့ဒါလူထွက်ခုနချိန်မြောက်လူထွက်ပေါ်ပါအဲ့ဘဝမှာသူကခုနဇနီးမယားကခုနဘုံတရံကိုကြည့်ပြီးတော့သူကတညာလေးတစ်ခုရလိုက်တယ်တဲ့ဘာရတော့သူတော့တော်တော်စိတဟာဒမထ
ကာရတိညာလေးတစ်ခုရတယ်။ဒါကြောင့်မလို့တခါကြီးဒီကမှာဒီတိညာလေးတစ်ခုရဖို့ဆိုတော့တိတ်လွယ်တာမဟုတ်ဘူး။အဲ့လိုမတ်တိညာကောင်းလေးတစ်ခုရလိုက်ခြင်းဒီဘောမှာတန်ဖို့မပြတ်နိုင်နဲ့။တန်တနာဟုတ်ကံပါလွတ်မြောက်စေနိုင်နဲ့ပညာရည်တွေပဲ။ယနေ့တို့တခါကြီးဒီကမှာဒီနာယူနေကြတဲ့ဈာနနေကြတဲ့စူရာတိအဲ့ဒါတခါကြီးဒီကမှာဒီအချင်းကြီးဖြစ်သွားတာတော့ဟုတ်သလား။အချင်းကြီးဖြစ်သွားတာမ
ဒီကတော့ဒီနေရာမှာတကယ်ကြီးဒီကမှာဒီရှင်ဘုံရကျင့်ရင်တော့ဒီကနာသူမြင်တဲ့မြင်ကွင်းကိုတကယ်ကြီးဒီကမှာဒီပြန်ကြည့်ကုနာမြို့သမီးတယောက်ဒါကလေအိမ်မောကြနေတဲ့ပုံစံတန်တလောက်ပဲဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကိုတကယ်ကြီးဒီကမှာဒီဝိပဿနာကနေစာတို့ကဘွားလို့မရဘူးအဲ့တော့ပြောချင်တာကသူဒီကနာပြောသလိုပဲ
โอดีอเจนเจิมมาจ้องหนอกูลาเลดาธนาบอมมานี่ไล่ดิดะกะเลอะดากูจ้องหน่อยมาชีเดดีนาธนาโอดีอัตริยะโอดีอะดะลุอุเปสายะโอดีดีโอเตียะริกูผิดจีนี่ดอตุงกาตูดาธนาบอมมานี่เดอะเฉิงดิเซนเจเนตีละกูอฉีคันนี่ดิบากูอฉีคันนี่ดอเซนเจดอตีละกูอฉีคันนี่บาเรเตียตุลิงกะโอเซนโดดาธนาบอมมาเยหันโดมะดีกูนะดีโหจิโอเงซอราเลตีละดะบาเรเปตีละเรมาเปปะอะละโหจิโอเงริกูผิดจีนี่ลั่วด้วยจองตีละกาปิดีนี่เอตรอจันเนริกูนะ ဦးဇင်းတို့ဟိုယနေ့တို့တကကြီးတကမိုက်တွေနေ့ရနေ့ဆက်9:00တောတိတ်ကဘူးအကြအပြင်ဂရေကိုတော်ကျော်ဆိုတဲ့ဒီတိတ်ကဘူးတွေကလည်းလုံးကျုံနေသူနေတဲ့အချိန်မှာတော့အဲ့တော့တိလာကလည်းတော်လေးကိုတကလည်းစင်ကျင်းနေတဲ့တိလာတရားတို့တိလာတရားကိုကလည်းအခြေခံပြီးဦးဇင်းငယ်တွေကိုဖြစ်ခြင်းရင်းနဲ့ဝေခေသိတ်တန့်ကတင်းကြီးလာပြီမပြတ်လွင့်တော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တိလာတရားကိုအခြေခံထားတဲ့စိတ်ဓာတ်ကတည်
quên giờ đấy ngài quên giờ đấy giờ đấy thì tu tâm đàm mà con là đi chi xin chào đấy đi la bồ mà chỉ cần bị rồi nay u thà đấy đi nhà đi ăn rồi cô chỉ cần bị tu đi ăn thùng mua cái bả rồi tao mà đi đi ra thay tiền ăn liều rồi biết bây giờ này tao đòi nhà bây giờ ngô bút đôi nhà để bảo anh miu rồi để tôi cho ở đó đây này chứ đây cả trong này cả công người đó tao mà đi đấy tu đạo thì khắp miền miền này nhà bồ nhà rồi nên tôi gọi những người này người thay tiền ăn liều rồi chúng ta đi để ở đó là rồi chỉ tôi nói lại về con à ra đây ha cả mà khai mà gì rồi con à vốn lại thôi lại chuyện đi à cô đi đi chơi nó con à chơi nhà được cô cả tu được con à nên ra đây nhà đâu cả đi nhà cả thế nào đó cô lấy sao chuyện này bỏ đấy rồi đi nhà mà biết chuyện nào cả nên ra đâu cả đi ô đồ à cái gì đó ô nên ra đâu cả lưu yêu bị đoán gì rồi đó cái gì đó mà đi âm mưu mà đi đâu mà thế này đâu cả ai đó con à biết rồi tamari đi làm đi cái này chơi chơi đấy tamari cái này thay đi ăn được đó xí đi cái đi chơi đấy khai bỏ à rồi lên này cô làm bị ai ôi ôi yêu luôn nhà này rồi nó biết rồi con à phải ra chỉ để đi từ đâu công gì tham mà còn nay u ta để từ đâu công để học chỉ để rồi đi nay ta đâu cả nay ta rồi lắc này tôi nên đem đi đâu với bất nào cô về bông về bông về đi là biển chúng qua tôi đã nhà mình từ đâu cũng để tôi công công đi đã tôi có đâu là ông nhìn mình bông mà mình làm lúc này đi đã tại vì mình đi lấy cháu này của tôi công công đi đi để từ đâu công để học chỉ để ai lúc từ đâu công để học chỉ để rồi cho cô đi mà lấy nói đi này à đây giờ đâu cả nay giờ mình mới là do ba đứa cái nay giờ mình mới lý do đứa cái đâu cả gì lý do đứa cái thằng cô đứa bom nhà là nay giờ đâu cả cô bom nhà này rồi đứa cái udin ô bê cả ô nãy đã là cái nào tôi đùm mà chỉ mới xử lý à nay giờ đứa cái cô chú ba đông ra chơi à bi anh đã xử lý về đó mà chỉ mình đi chú ba nhà này cho nên là nay giờ đứa cái cô chú ba đông ra yêu ni yêu nè mấy nhà phụ nhà mình sao vậy nãy đã nuôi bắt là nhà nghe à chỉ thâu ban này thâu à con mong đàn này thâu bằng của gia mà tôi cảm thấy nhà phụ nhân sai trận sai này này lụt lụt rồi tốt tốt chú bá này khai mà rồi mình chơi để lắc nào của chú bá luôn vậy rồi chỉ cần này ra đâu cả nãy đã lụt lên chú bá đông đã phu thà đi à cho nên chỉ nhìn lên lên là đông đã thà đi chú bá đông đã thà đi tôi không điều cả mấy nhà phụ nhân sai cái này khai mà rồi nãy ra lụt về chú này lên mấy nhà phụ nhân sai này này đâu cả lụt lên chú này lên lên mấy nhà phụ nhân sai này này nãy đã lụt chú này lên mấy nhà phụ nhân sai này này ta cả rồi mình chơi này để cho chúng ta biết chú luôn vậy tôi cả đi này tham nhiều của giang này ai lo nên tham mưu của giang này rồi cô lần đầu anh này đâu cả bà cô u tâm bị chửi nên ta này đâu cả cô u tâm bị chửi nãy đã cô lâu lâu mới chửi u luôn luôn nãy lấy mà mâu nãy đã cả đâu ai chửi quên thì mà bà vì ta đâu đó đi mấy nhà phụ nhân say khani ở cái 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 gì mà chửi nó đâu cả nên ta luôn lấy chửi này đâu cả luôn lấy chửi này ai lo nên ta luôn đâu cả luôn chửi này lần sau này này bà biết đâu bà biết đấy ta đâu cái điều đó cái gian đó và đó đã bắt đi phải làm bà bù ni đó thôi sẽ đa đam để đi anh ấy sang đi mình nhớ lý do đó cả đâu gần đi xin lý do đó cả ít điều đó đó nó cả mọi người sẽ cả bom nhà mình lấy những cái sang đó đó gì cái sang đó và đó thì nó lấy những đó đã bơi về là đó đã bơi vô đó bà bố nên con xóa ra yêu cái lý đó đó đi ta du ta du ta đi vào thiền. Ở đây luôn nhiều thứ cả đấy, yoga, nhà đi yoga, cô lắc này, đông này, đi biểu, vui vẻ đó, nói chung, vẫn đông đây là luôn, mấy nhàn phụ nhàn, say đồ bi, lăng kỳ mà về. Ở đây lăng kỳ mà say như này, thứ cả sẽ biểu đồ lại để cho nó cô yêu bi, cho nó cô yêu đồ, nhà nó đi cô chơi cô, chơi cô bi để khá giả đồ. Nhà nó đi tham mà đồ đồ biểu bồi, nhà mình xem chơi cô down. Yang bây giờ mình cố đào này cái rồi, yang nồi cái này chỉ đại đại cái, tu cái đằng nào đi bò mà lên chỉ du miếng đi, trong đây bò mà lên chỉ du miếng đi, ai rồi yang nồi biểu bì mà, biểu tu cố,
tại cái biểu cho đàn anh rồi nó mà gắng đàn ông biểu biểu ra biểu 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 ra đó mà gắng đàn ông biểu biểu chứ mà phải à con này gà lao quên lại thua lao cháu gà lao quên lại thua lao biết nhiều gì rồi đi ra con này chơi nhau rồi con này chơi nhau rồi ai là đâu cả đi đâu gì thế mà rồi nhà nó đi cả ai nhà này rồi mà hầu vụ em mà già lao bao vụ đông đi là già bao mà về rồi đấy đã bao về tôi đợi phải gà gì rồi con này tôi ăn nít em nhá chỉ mà rồi trong đây bò mà đang ăn bò mà chỉ tôi nhà đi con này đi ra đi ra đi có biểu biểu đến đến này sau đi chiến đấu bị rồi đã luôn đi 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 đâu bao đi ra đi có lẽ nhà đi cả đợi phải gà đi thằng ok mà thú bao vụ đi rồi bị đã luôn này về đã khá đấy ai dám biểu bị lại yam yu vila do babi do to gadi gadi bahi ni wada brida mida yara dam babu ni to do zeda dam adi gadi bahi ni wa majam yin bin ya don ya twin hai bin li da brida mida zeda mida le ba ni da wa rada rada bo do babu ni za yau khe li bi idi ni do de de ni kaung swa ma dwe ho ja ro mu khe ba bi ta di Sadhu, sadhu, sadhu vāsiyā. Đi thác ra xe rồi nhá gặp lưu hồ kê đông dù rồi. Ê, nè, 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 tôi đây khai cho đó, chú gì à, anh mua rồi là gì đi là, chú gì à, mua mới xí đó bà thì à, chú gì à, mua mới xí đó, anh khai cho đây khai cho đó, cha cha yên rồi cái này đi xây nhà đó mà đi cũng miên đó, mày đi đi cái đó già lại đó, anh mày đi đi cái đó già lại đó, hiểu là, cái này cái đó miên lại rồi tôi mới giàu, đông lên là rồi bao nhiêu đó, đúng thua đó vậy mà đấy thì à, đúng thua đó, đi đi cái đó miên lại yên rồi cái tôi miên lại đây, cái già lại đó. Thì cái đó chả lấy ra từ lúc chưa nào là ăn ăn này là bố tôi cái ô ta đã nói bằng của mọi người này cả con là lúc trước mà đây cả đó đã bán ta đã nói bằng mình biết rồi mình ra cái mà về đi đam đi đam đi bán này nhà nào chưa đó rồi tôi đó cả bị đó bị rồi mình không có cái nhà nào đi cả rồi mình đi cái đó chả lấy ra thì cái đó chả lấy ra phiền à tại vì mình cái gì đó cái mà gì đi tôi cái đó tôi thì ô cái lịch đại gia đình của bé bé anh này mình tôi mà đang đang cái đó mình xí đồ vũ rồi từ lúc biểu diễn biểu diễn nó ấy trong của tôi nhà nào rồi biểu đi biểu diễn cái gì rồi nhà nào rồi cả con nào luôn trên lên đi làm mấy mấy chuyện này lâu bao giờ biểu đi nhà nó là mẫu mà này cái gì đó biểu đi vì đi ăn đi ăn nhà mấy nhà bên này cái gì đi ăn đi ăn nhà nhà đây nhau từ lâu rồi biểu đi vì rồi biểu diễn của cháu biểu diễn của cháu đó mà biểu diễn à ở đó mà bây giờ với mama bảo đó ở đó nó nào đi đã xây đã cái gì đó đó mà ở đó nó nào cái gì gamana agadi idani bonyin sa babin sa bahinan di odawa te a lo bya chin ba ka ja lo di ka ti bi ti sa ya chang bya chin ga ba byan byo thu lo ai la bi lo chao de yan no de ko e hout de de chitta yan no shi ka lo ai ri nga ke chitta titta hatta mathi ha de adano na udita saitta ga li de ko tan nan ma tu ke tan nan ma kuna kuna ưu tiên kuna gara lì của dòng mù biểu gây ra. Đi bù lòng mù lì thu ra gà gù ít dạ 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 mà phiền đi ra. Bè mà phiền đi ra. Cô ấy ít dạ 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 mà phiền đi ra bà. Cô ấy ít dạ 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 mà phiền đi ra. Đã gù tu à phía chinh gà đi mà thọc dạ là. Ở đó nào dạ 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 dạ. Còn dù xì dạ lâu thế này. Rồi xì mà đi mà chì đi đó xì chì thà đó. Để xì gà đó. Ở đó. Ý xì gà đi đi mà không đi vụ, cái này là mà không đi vụ, biết biết zoom zoom này đi, tới đi bữa ăn sáng này đi, ở đây cũng là mất tiền đi vụ, ở đó, cái nhà cũng là thu thu mất đi đi vụ, ấy chuyện đi đâu mà đó, hậu đề đề, ở đó ta đem mà ở nhà nên ở gà đi, từ lúc con đi ở đây cũng thu thu bị đó mất đi đi vụ, xí cái này đi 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 mất chi đi vụ, ấy chuyện này mà đó, cái mà nào ở gà đi, quên lại thôi lại đông đi đi, để bao lâu đông đi đi đó, cái hàng bao giờ này quên lại, lúc thôi lại đông đi vào, ý ở đó cái gì để mà vậy cứ lấy về để chú chú ở lâu đi mà à để cái này hôm nay tôi lại lâu đi để bố gù đi thì ra đây là gì đi gì mà không đi luôn vậy à tôi yên chế ông nó xong rồi mà về học không vì ở đó thì mà này là hôm nay tôi lại lâu đi ra hôm nay tôi lại lâu đi đi để đào về mẹ ida ni bố ida ni ida ni da ở đó du sĩ da da mà đi à ida ni giờ cứ ở cái nào bố nhìn thấy không mua được không bao nhiêu giờ mà không mua được không bây giờ bây giờ gì ý cứ rồi à ngã cái
ဒီကောင်းမကိုယ်တော်လည်းကောင်းမကောင်းမကိုယ်တော်လည်းကောင်းပဲအပြည့်ပြီလို့ဒီလိုပြောပြီးတော့အခုပြောခဲ့တယ်။အိမဒွေကာရအာဟာအိမဒွေကာရအိနဂါရတို့ကိုအာဟာမင်းကြတော်မူခဲ့လေပြီတဲ့ဘုရားရှင်ကအခုပြောခဲ့တဲ့ခါရာလေးနှစ်ပုဒ်ကိုဘုရားရှင်ကမင်းကြခဲ့တယ်တဲ့။အနာဝဒိတာဒိတာဒါဒါဝိဇာနာတော်ပရိပရိလဝဗန္ဒဒဒပညာနာပရိပူရတိ အနာဝတ္တဒိဋ္ဌဒါအနာနောဒါဇိတ္တောပမ္ပပုံညပမ္ပဗဟိနတနတ္တိသာကရတောဘယံနာဝတ္တဒိဋ္ဌဒါကောင်းကျိုးရှိတဲ့အလုံးထဲ၌သိဆွေမတိမကြည်ကြည်သောသိရှိတတောသဒ္ဓမဂျေနောဘယောမြတ်တတိတရိပဒံသာတာဘောရိပကိယတရားကို အဝိဇ္ဇာတောဆရာတံနိမကံပဲကိုဉဏ်ကိုပိုင်မသိနိုင်သောအာပရိလမဒဒဘူတံသဘောရေ၌မြို့သို့မလေးနေတော်သရတရားရှိသောပုဂ္ဂိုလ်ဤဉာဏ်လောကောလောကိနလိသောပညာသည်နပရိပုရတိအာယောအရှိကောင်းစွာတိဖို့ထိမိကုန်လုံးမပြေဆုံးနိုင်ချေထို့ခိုင်မှာမပြေဆုံးသေးဘူး အနာဝတိတသေတ္တနာနာဂနေသမဆိုသတ္တောသိတ္တောအနအနနောဟာသေတ္တောသောတနေသမတိကာယသောသိတ္တောပုညဗဗပိဏတရတမညံနှစ်နှစ်ဖြင့်ဘေဒအမိသောကောင်းမှုမကောင်းမှုရှိတတ်သောဝါရတမညံနှစ်နှစ်ဖြင့်ကောင်းမှုမကောင်းမှုကိုပဲပြစ်ပြီးထသော သာသာတရားများဖြင့်노자ယူနေသောရဟနာပုဂ္ဂိုလ်၏မေကိလေသာရေကိုထွင်ပေသည်ငတိအေဂျောနေနိုနေရှိ၌အလင်းဘုံသည်မရှိတော့ပါချေတကားသာဓုသာဓုသာဓုပါဗျာ အဲဒီကြောင့်မလို့တို့တကကြီးဒီကမလေးယနေ့ဘဝတန္တရာကံစီရဆိုတဲ့အပိုင်း90ကိုနာယူပြီးတဲ့နောက်မိမိတို့ဒီလေဒေါဟတသိတ္တဟတမထေရကဲ့သို့ငြင်းကြက်တဲ့အခါမှာတော့သူတော်ကောင်းတရားတွေကိုပြည့်ကျင့်နိုင်တဲ့အခါလည်းရှိမပြည့်ကျင့်နိုင်တဲ့အခါလည်းရှိသို့တော်မိမိတို့နားလည်ထားမှာကဘဝတန္တရာကံကျင်လည်ရတဲ့အခါတို့ကဲ့သို့သူတော်ကောင်းတရားတွေကိုလေ့လာစီးဘူးနေခြင်းသည်တခါလေမှမိမိကိုယ်ကိုမိမိတို့အမ
chini mà phê bê tê chi ma tu sĩ đa đa mà thi kê tu tàu vi gà nhàn yà lê kha mì mì rù bảo vã tàn ra kha yút lút tuyên nai ong yung tuyên nai ong chú tàn nai nhàn mà phê đê lù tà lù tà bó chá nê chá mì mì rù lì la chú dù chú sa á tù nì tè lù bò mà tàn mù tà kha ngà rù lê tà nì mà tù kê tu kì lì tà nì á dùi kù rùi á bù rì kù nhìn tàn nai ong ตรอกองเตียนนี่ก็จิญญาญจูก็อัธุปุญญาจ้องทอบันฤเวหลุตรุตบอจะเนชัยกะกุสีกุสีขွန်อายุกาจิกูยงทาอยู่จูซากะอัธุไนยะกุญญาตรีตาดุตาดุตาดุวาเตีย